Amazi n'ubuzima. Hariho ibintu bitatu vyama bigendana. Ibarabara je ndaryita imitsi mu gihugu, umuyaga nkuba nkawita amaraso mu mubiri w'umuntu, amazi nayo ni ubuzima mu mubiri w'umuntu. Ivyo bintu bitatu utabirose ntushobora kuvuga iterambere ry'ukuri. Utagira ibarabara nta terambere, utagira umuyaga nkuba nta terambere, utagira amazi nta terambere, kuko nivyo bigize ubuzima bw'abenegihugu n'igihugu. Ubu mwitwarariko rero dufise ni umwitwarariko ndetse twajanye no mu bindi bihugu. Mbere tweho turivugisha, hari n'abandi bakenya amazi kuruta. Hariho ababa mu bugaragwa, hariho abo niyo amazi bayarose basanga arimwo umunyu gusa. Muga twebwe mu Burundi twarose ibakwe, amazi yacu yose n'amanyobwa. Nico gituma kugira ngo abenegihugu bo muri Afurika baronke amazi, uwo mwaka twaciye tuwuharira ko ibikorwa tugiye gukora dushira imbere igikorwa cyo kurondera amazi abenegihugu. Ngaha mu Burundi rero tugize ibakwe kubona turonka n'abo dufashanya bakavuga ati badufashe iki gikorwa. Nagomba rero gufata uwo mwanya nkengurukire Ibanki y'Isi Yose. Ibanki y'Isi Yose yarabonye uwo mwitwarariko uri muri Afurika, uri mu bihugu vya Afurika n'Uburundi burimwo. None raba baje kudufata mu mugongo kugira iryo hangiro twihaye turishikeko, ihangiro ry'amazi ubuzima. Igikorwa rero tubandanya. Mbere nagira ndabamenyeshe yuko no mu gisata co mu biro vy'umukuru w'igihugu mfise umugwi nashizeho ujejwe kuraba ikibazo c'amazi hose mu gihugu kugira abantu baronke amazi. Uwo mugwi watumye turondera ingere turonka ibimashini, aho dusanze amazi adashoboka dushobore guca tuyimba hanyuma aze, kuko Uburundi bwose bwicaye ku mazi kandi amazi meza. Ni igisata rero twese dufise ku mutima. Nkengurukire kandi n'ishyirahamwe Regideso, kuko naryo ryarabonye yuko igisagara caragutse. Muravye igisagara ca Bujumbura mu 2005 mugakira buno munsi, murabona ciyongeyeko inshuro zirenga zitatu. Igisagara kimaze kuduga inshuro zoba zirenga ahubwo zitanu. Nimwiyumvire rero turiko dusabikanya amazi twahora dusabikanya mu 2005. Ico gituma ashimira ishirahamwe Regideso, kuko naryo ririko rirazana ayandi mazi aza ava hariya hirya za Mubimbi aje gusahiriza mu makartier ya hariya nayo mu buraruko. Amakartier yo mu bumanuko murabona nayo agira ronke, ku buryo igisagara ca Bujumbura kitazosubira kugira ibibazo, kuko hariho ingwara nyinshi, korera, amacinya, biva ku kubura amazi meza. Ico rero murumva ko dutoye umuti w'ikibazo c'amazi tuba dutoye umuti w'ingwara zitari nke. Ntitwabona iyo turiko turaja, mugabo urabona ubu turavuga tuti imbona kazoza yacu niyihe? Dukeneye yuko ata muntu azosubira kuvoma amazi kure, azoba mu nzu canke mu rugo canke ari kure, haba ahantu ugenda n'ukugaruka iminota 15. Aho ni mu 2040. Hanyuma rero ndabasaba ikintu kimwe. Murumva ko aya mazi azova muri Tanganyika. Mu byo twihaye muri uwu mwaka harimwo amazi n'isukura. Murumva yuko rero Tanganyika dutegereza kuyikingira, ntihagire imicafu isubira muri Tanganyika. Dusabe muri iyi ntara ya Bujumbura, ni mwebwe iyi Tanganyika mujejwe kuyibungabunga, muce imiserege hose ku buryo ata micafu izoshika muri Tanganyika, kuko twahava tunywa amazi arimwo imicafu. Abantu bagira amahinguriro, ibyo bakora byose bakore bashizemwo gusukura arya amazi yose ava mu mahinguriro, kugira ngo Itanganyika yacu ibe Itanganyika irimwo amazi meza. Izi nzuzi za Ntahangwa, Muha, abahora baza baratayo imyanda bahagarike, kuko mukabibandanya mumenye ko muzoba muriko muvoma wa mwanda. Hariho abantu rero bataramenya ingaruka. None rero sabe mwese abenegihugu, iyi ntara yose ya Bujumbura, amazi yose agwa mu ntara ya Bujumbura yose aruhukira muri Tanganyika, yaba y'imvura, yaba yandi yose. Rero mugerageze mukinge ntihagire amazi mabi, ibintu bibi bizosubira mu kiyaga ca Tanganyika, kugira ngo tuzitire tutaronerwa, kuko turabonye yuko niryo soko ryacu. Uwo muzobona ariko arabigira, mubwire muti: "Wewe uriko utoba isoko." Aza ariko atoba isoko, kandi atobye isoko azoba atugiriye nabi. Hanyuma rero nsubire nkengurukire n'abandi bariko barakora muri uwo mugambi ujanye n'igisata c'amazi. Ibanki ya Afurika ijejwe iterambere nayo nyene iriko iradufasha ngaha i Bujumbura nyene, muri iyi ntara ya Bujumbura na Buhumuza, bariko baradufasha mu mugambi witwa PASEREKE. Hariho na KFW nayo nyene iriko iradufasha mu gisagara ca Rumonge kugira nabo baronke amazi, turiko turafashanya. Hariho abikorera ivyabo. Nagira ntumire abikorera ivyabo nabo batangure gushira amahera yabo mu gisata c'amazi. Turakeneye yuko amazi adushwara. Twese tugiye hamwe nta kizotunanira, urya mugambi tuzowushikako. Turi kumwe twese, turi kumwe twese, birashoboka. Tugize urunani nta kintu na kimwe kidashoboka, ariko dutatanye kaba kabaye. Nico gituma nama ndabasaba nti aho turi hose muri irya nzira irora kumbona kazoza y'Uburundi, twese tubone iryo barabara kumwe, tugende kumwe. Abarundi mwaratanguye kuvyerekana, kirazira ko dusubira gutatana, ko twatatanye karamaze. Aho twahombeye twarahabonye sha, twarahombye kabisa kubera gutatana gusa. None rero ndabakengurukiye cyane. Ndavye ukuntu mwaje muri benshi, vyerekana ko muje gushigikira umugambi kandi muwushigikiye. Ejo tubahamagaye gukora ibikorwa rusangi, kandi nkuba amahera yogabanuka. None ntihagera guca imigende aho ducisha amatwiyo, namwe murashobora kuzoyicerega kugira vyorohe tunyarutse. Hajya turashobora kunyarutsa, murashobora kuza gutera agacumu kumwe kugira tunyarutse, mugasanga mu mwanya mutoyi vyose turabihejeje. Ndashimye rero ko mwaje muri benshi. None rero mwese mwaje gushigikira muri uwu mugambi, Imana ibahezagire mwese, murakoze.